طيبا مباركا فيه. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأحبابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فأيها الأحبة، فإن كلمتي مع حضراتكم في هذه الخطبة الميمونة إن شاء الله سوف يدور حول وصية لأب لابنه، ألا وهو من وصايا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وأرضاه لابنه الإمام حسين رضي الله عنهما وعن الصحابة جميعا. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo en yettude Bajjo Seniiɗo Wawɗo mo ronkataa on, khutba meɗen hannde himo yiiloo ɗoo e toɓɓere ko baabaajo wasiyinoo ɓiɗɗo muuɗum. Baabaajo on ko hombo? Ko Sayyidina Ali. Ɓiɗɗo on ko hombo? Ko Al Imaamul Huseyn. Ko honɗum wonnoo ko o wasiyii mo? Insha Allah, miɗo toroo Allah, yo Allah waɗu hara ko sabi Allah mi yewtiri, hara ko sabi Allah onon kadi heɗitorɗon, hara ko sabi Allah kadi waɗa ka mandakke meɗen moƴƴa yawma ddiin. Fal Imaamu Al Huseyn radiyallahu anhu ولد في السنة الرابعة من الهجرة. Sayyidina Al Huseyn, ka hitaande nayaɓere e fergu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko o jibinaa. Nelaaɗo iwu Makka seeni Madiina, ka hitaande nayaɓere, onsay Sayyidina Al Huseyni woni ko o jibinaa. واستشهد الإمام علي، الإمام الحسين، وهو ابن 57. Oo ɗoo ɓe warno mo, tawi mo jogii duuɓi 57. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من أحبه فقد أحبني. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakuno, wo mo yiɗii dey Huseyn oo ɗoo, wo haray o yiɗii lan. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maakuno, oo ko jeyaaɗo e an, min kadi ko mi jeyaaɗo e makko. فأبوه علي, baaba en makko ko Sayyidina Aliya, الرابع من خلفاء الراشدين. Ko ben makko woni lontiiɗo nayaɓo on ɓaawo faatagol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. فأمه فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وأرضاها. Yumma makko ko neene Fatima, geɗal Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, bi maana Al Huseyn ko taaniraawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Oo ɗoo kanko e Al Hasan wonaa ɓe siwtaaɓe hannde, naa ɓe siwtaaɓe janngo, ko aaden e kotoo mum. Ko Al Hasan woni ko hecci Al Huseyn. ومن وصايا علي لابنه، قال له يوما من الأيام: يا بني، أوصيك بتقوى الله عز وجل في الغيب والشهادة. Wo ko ayyo ɓiɗɗo an, miɗo wasiyo ma, miɗo yamira ma kulol Alla kene e gunndoo. Si ko yeeso yimɓe ɓen hulu Alla, si ko an tun kadi weddii hulu Alla. Wasiyee arano on ni. Ko ɗun ɗoo goɗɗo adii haanude naadugol e hoore paykun muuɗun. So o heɓii kulol Alla, o heɓii tawhiid, kala ka o yaari, kala ka o janngoyi, o majjoytaa. Yo Alla yaafo mawɓe men faatuɓe ɓen. وثانيا، أوصيك يا بني، وكلمة الحق في الرضا والغضب. Mi torike ma kadi wowlu goonga, foti hiɗa weltii, foti hiɗa seytini. والحق في الرضا والغضب. Hiɗa weltii, jogito goonga on. Hiɗa seytini, jogito goonga on. يا الفقر والغنى. Ko a baaso foti ko a marɗo. Yo anniye maa on yo wonu anniye moƴƴo. يا بني، في الصديق والعدو. Mi tori e hoore njaatigiijo maa, weldiɗɗo maa, mi torike ka mari nunɗu, hay si tawii kadi ko e hoore gaño maa. Kono mi tori ma yaa nunɗu. والعدل في الصديق. يا بني، والعمل في النشاط والكسل. Mi torike ma kadi wonu neɗɗo softuɗo, neɗɗo golloowo, fewndo ka softuɗaa, hay si tawii kadi fewndo ngamelo no wonɗuno e maa, kono mi torike ma wonu neɗɗo golloowo. يا بني، والرضا عن الله في الشدة والرخاء. Mi torike ma kadi yarlor, weltora Alla, saanga ka yaajan maa ɗon, ka newani maa ɗon, e saanga ka tawata hiɗa wondi e satteende. Si no newi, annditaa ko Alla, si sattii kadi, annditaa ko immorde ka Alla. O wi'i, يا بني، ما شر بعده الجنة بشر. Wo bone hay huunde alaa, ko satti wo e bone, si tawii ɓaawo bone on ko naatal aljanna. Quel que soit bakkaatu ko waɗɗaa, si tawii wonoyi ɓaawo on ɗon ko naatal aljanna, wo haray ɗum wonaa ko boni. يا بني، ولا خير بعده النار بخير. Wo moƴƴere kadi hay huunde alaa. Kala ko golluɗaa e ko moƴƴi, maa moƴƴiɗaa e yimɓe, si tawii battane maa on haray ko yiite jahannama, wo haray ɗum no wonaari ko moƴƴi. يا بني، وكل نعيم دون الجنة حقير. Kala neema ko goɗɗo heɓi, so heɓaari neema aljanna, haray ɗum ko neema jaasuɗo. وكل بلاء دون النار عافية. Kal alba'u, kala satteende, kala ɓitta, kala lorra, kala sonja ko goɗɗo heɓi, kono si tawii ɓaawo ɗum ɗon fow hara hinaa yiite jahannama, wo haray anndu ɗum ɗon ko newaande. واعلم يا بني, wo ko yaa anndu an yo ɓinngel an, إن من أبصر عيب نفسه شغل عن غيره. Wo kala yi'uɗo ayyibe ko woni e wonkii muuɗum kon, o soholinay e wowlugol ɗum ɗon, o sela ayyibe ɗimmo makko. من أبصر عيب نفسه, yi'uɗo ayyibe ko rondiɗaa kon an, bakkaatuuji maa ɗin, ellaaji maa ɗin, fotji maa ɗin, sa yi'ii ɗin ɗon a wowlataa fii ko goɗɗo. يا بني, o wi'i kadi, ومن فقد لباس التقوى لم تستر أبدا. Wo kala on perduɗo ko wi'etee kon concol liimanankaaku. Sa heɓaari liimanankaaku, wo alaa hay e huunde e conci ko waawu maa surrugol. Ko ɗum mawɓe men ɓe maakata kaari maraa hay leeɓol liimaanu. Yo Allaahu on dandu en. ومن رضي بقسمة الله تعالى لم يحزن على ما فاته. Wo kala yarlorɗo, yondinorɗo, weltorɗo ko Alla arsiki mo kon, o sunotaako e hoore kon ko o heɓaari. Ko mo weltoraari ko Alla jonni mo kon, ko on sunotoo mi heɓayno ɗum ɗoo, jaka mi heɓayno ɗum ɗoo, mi heɓaari ɗum ɗoo. O inni, يا بني، ومن سل سيف البغي قتل به. Wo kala on sortuɗo ɗenngal maa kaafa bewre e hoore yimɓe ɓen, wo ko kan kaafa ka sortuɗaa, maa ngal konngol ngol wowluɗaa, ko ngol woni ko warirteɗaa. O inni, يا بني، ومن حفر بئرا لأخيه وقع فيه. Wo kala on jasuɗo ngayka janfa fii musiɗɗo makko, wo ko ɓuri tanƴinaade kon ko kanko yanata e nder ngayka kan. ومن هتك حجاب غيره، ومن هتك حجاب غيره انكشفت عورات بيته. Wo kala on ittuɗo wirngallohun, kala on wittuɗo sutura, kala on wirtuɗo musiɗɗo muuɗum mo waawunoo surrugol, wo ka ɓeynguure makko o fuɗɗoto o wirtoroyaade. O inni kay yo ɓinngel an, ومن نسي خطيئته استعظم خطيئة غيره. Wo kala yeggituɗo bakkaatuuji ko rondii kon, o mawninay bakkaatuuji goɗɗo. Kono sa yi'ii an bakkaatuuji ko rondiɗaa kon, a taway luttuɓe ɓen fop hay gooto jogaaki bakkaatu. O inni, يا بني، ومن أعجب برأيه ضل. Wo kala on mo feere mum, ideeji mum mawni, tawa an ko yi'uɗaa wo ko ɗum ɗon tun woni feere. Kala goɗɗo adduɗo feere nden ɗon wonaa nafoore. Ko ko wi'uɗaa kon ko bee tun ɗum ɗon laato, wo ko pehe maa ɗen woni ko majjinay ma. ومن أعجب برأيه ضل. O majjay. O inni ko yo ɓinngel an. ومن استغنى بعقله ذل. Wo kala on yondinorɗo hakkille muuɗum tun, wo o hoyay. Ko hakkille maa ɗe wi'u maa kon kun ko ɗum ɗon, wo on tigi o jaasay. Ko ɗum si ɓe inni, ما غاب من استخار الخالق وشاور المخلوقين وثبت على أمره. Wo neɗɗo perdataa, hayrataa, kala nen gollal ngal nannganɗaa, waɗaa istikhara. Sa gaynii ɗun ɗon, diisondiraa e tageefo ngon. Sa gaynii ɗun ɗon, onsay non tabitaa e hoore fiyaake maa on. Ko ɗun Alla inni, "وشاورهم في الأمر", diisondir e maɓɓe. O yahoyi non haa o inni, "فإذا عزمت", sa yehi non haa hannde kadi a felliti waɗugol gollal ngal, o inni, "فتوكل على الله." Onsay ɗon haray ko yaa hoolor Alla. O inni, "يا بني، ومن تكبر على الناس ذل." Kala on mawnintiniiɗo, townitiiɗo e dow yimɓe ɓen, wo o jaasay. A yahoye haa ñande goo hara ko a teddunooɗo, hara a wontiino jaasuɗo, hara a anndaa. "من تواضع لله", kala on yonkinariiɗo hoore mun fii Alla, wo "رفعه الله", Alla ɓantay fii makko. Kono sa ɓantii hoore maa, "تكبر على الناس ذل", wo a jaasay ko ayyo ɓinngel an wata waɗu. O inni, "يا بني، ومن سفه عليهم شتم." Wo kala waɗɗo yimɓe ɓen kadi fow njofooɓe, ɓe maraa hakkil, ɗaytuɓe, mo yi'uɗaa wo a konsidira, naa ka ganndal, naa ka jaahu, naa ka dambe, naa ka teddungal, wo "اشتتم", wo oo ɗoo kadi ɓe yennay mo, ɓe hoyna mo. Yo Allaahu on dandu en. O inni, "يا بني، ومن دخل مداخل السوء اتهم." Wo kala naatuɗo e nokkeeli, jooɗiiɗo e nokkeeli, ko tawata goɗɗo o sikkitete ɗon, wo ɓe sikkitoto ma. Sa yahii nokku, tawata ɗon hay huunde wattaake ɗon ko moƴƴi. A jooɗoyike ɗon hay so tawii ko an e kaftaane maa on, an e meetelol maa ngol, an e cernoyaagal maa ngal, si ɓe sikkitike ma ɗon haray ko an waɗi. "ومن دخل مداخل السوء اتهم." O inni, "يا بني، ومن خالط الأنذال حقر." Wo kala kadi jillondirɗo e yimɓe jaasuɓe ɓen tun, ɓe konsidiraaka hay huunde, ɓe wattidete e maɓɓe. Ko ɗun haray neɗɗo no haani suɓugol ka jooɗoo, suɓa ka wowla, suɓa kadi ka yaha. Sa suɓaari ɗun ɗon, mawɓe ɓen ɓe maaki, mo suɓaari ka jooɗoo, o immoday e ñoogu. O inni ko yo ɓinngel an, "ومن جالس العلماء وقر." Wo kala jooɗoduɗo e gannduɓe ɓen, e cernooɓe ɓen, e karamokooɓe ɓen, e mawɓe ɓen, e tedduɓe ɓen, wo a teddiray sabu maɓɓe. Si ko ɓee ɗoo jooɗoduɗaa. Ko ɗun si ɓe inni, "مثل الجليس السوء ومثل الجليس الصالح." Jooɗoduɗo e yimɓe moƴƴuɓe, e jooɗoduɗo e yimɓe bonɓe. Wo haray no wayi "كحامل المسك ونافخ الكير." No wayi wano wa neɗɗo wonɗo yeeyude parfum e neɗɗo wonɗo e wifude e mbayla. Wonɗo yeeyude parfum on, ko "إما أن تشتري منه", ko sa soodii e juuɗe makko parfum on urnitoɗaa, maa ɗun yeru kun o udditi kun o okkora ma, ɗon kadi a uuri. Maa ɗun e nder ko o udditata kon urngol parfum on, pellet ɗun ɗon hewtete o yiɗi o yiɗaa. Sa jooɗodii e yimɓe moƴƴuɓe ɓen ko nii. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadis, wo Alla no itti e malaykaaɓe e hoore leydi ndin ko jilda. Si ɓe arii ka tawi ka jooɗaa fow innde Alla no jantee, malaykaaɓe ɓen fof ɓe noddindira, ɓe inna, "Aree ɗoo, hin ɗoo ko wonɗen ɗaɓɓitude kon." Si tawii non ɗun ɗon hewtii, goɗɗo hara himo jooɗii ton, kanko naa janngugol addunoo mo, wonaa fii waajagol hay e huunde. Ɓe inna oo ɗaa, Alla inna malaykaaɓe ɓen, "أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لهم." Mi seedinii on ko onon yo malaykaaɓe, ɓee jooɗiiɓe fow no jantoo innde Alla ɗoo, no janngindira, no waajondira, mi seedinii on ɓe fof maɓɓe, mi yaafike ɓe. Malaykaajo goo inna Alla, gooto hino ton, naa darsu on addunoo mo, naa fii waaju on addunoo mo. Himo ɗowti musiɗɗo makko, himo jooɗii habbii mo haa ɓeya gayna janngude. Si tawii non ɓe yaha e programmeji maɓɓe. Alla jaaboo malaykaajo on honɗun? Jooɗodataa e yimɓe moƴƴuɓe ɓen si wonaa moƴƴuɓe. Mi seedinii on, kanko kadi mi yaafike mo. Jooɗodagol e moƴƴuɓe ɓen. O inni, "يا بني، ومن كثر مزاحه استخف به." Kala on mo campi mun ɗuuɗi, samakalawi mun ngin ɗuuɗi, haray hannde kadi haala makko kanko konsidirataake. Yaa wowla tun goɗɗum, ɓe inna ko hombo, ɓe inna kaari, ɓe inna wata tewto. On ko ɗuuɗuɗo haala wi. O inni, "يا بني، ومن كثر لغوه كثر خطؤه." Kala on ɗuuɗɗo kadi fijundaaru wi muuɗum, haala wi muuɗum, palje maa ɗen kadi ko ɗuuɗayɗe kadi. Si haala wi ngin ɗuuɗii tun, palje ɗen kadi ɗuuɗay. Ka palje ɗen ɗuuɗi woo, considération on kadi haray lannay. O inni, "Yaa bunayya, wa man qalla hayaa'uhu qalla wara'uhu." Wo kala on mo tawata hersa alanaa mo, yo o anndu kadi ko wi'etee ko reenaare haray lannarii mo. Si yehii haa goɗɗo tawi o hersa alanaa mo hay huunde, ɗum ɓe inni, "In lam tastahi fasna' bima shi't." Si tawi yehii haa tawi a hersataa hannde hay huunde, wo gollu haray kala ko faalaɗaa hannde kadi. Al hayaa'u ko minal iimaan, ko wi'etee kon hersa, ɗum ko jeyaa ɗum e gomɗinal. Wal hayaa'u laa ya'tii illaa bi khayr. Hersugol kadi addantaa ma si wonaa moƴƴere. Wa man qalla hayaa'uhu qalla wara'uhu. Kala on mo hersa fanɗiri, haray ruuɗaare fanɗanii mo. Wa man qalla wara'uhu maata qalbuhu. Kala neɗɗo tawayɗo o hersataa, o hulataa, o hersataa, wo maata qalbuhu, ɓernde makko nden maayay kisan. Hara wonii neɗɗo mo ɓernde muuɗum maayi, hannde kadi hay huunde ko waawataa nafugol alaa. Wa man maata qalbuhu dakhala an-naar. Kala goɗɗo so yehi haa ɓernde nden maayi few, yo anndu haray hannde kadi o maraa ko wi'etee hersa. Kala mo ɓernde mum maayi, so o maayi nde wuuritaari, yo anndu haray ko yiite woni ko woodani mo. Man lam yakun fi ziyadatin fi diinihi, fa huwa fi nuqsaan. Wa man kaana fi nuqsaanin fi diinihi, fal mawtu khayrun lahu min hayaatihi. Wo kala mo tawi o alaa ɓeydaade e diina makko, wo haray himo ɗuytaade. Kala tawɗo no ñande bee ñande, si finii weetii, haray a ɗuytoto woni e diina maa, wo haray ko mayde nden ɓurmaa moƴƴande e ndii gurnan ɗan. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد جميعا أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأحبابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم أن يقول كل نفس نفسي نفسي. أما بعد، فأيها الأحبة، نتابع وصايا علي بن أبي طالب لابنه الحسين رضي الله تعالى عنهما وأرضاه. يا بني، اعلم أن من لانت كلمته وجبت محبته. O sakkitori wasiyooji makko ɗin ɓaawo en yettude Allah. Sayyidina Aliya ko wasii kon ɓiɗɗo makko on Imaamul Huseyn, o inni ko anndu ko ayyo ɓinngel an, ko ayyo ɓiɗɗo an. Kala on mo konngol mun newi, haala mun newanii jamaa on, wo wajabat lahu mahabbatuhum, wo anndu haray waɗɗike e dow maɓɓe yo ɓe yiɗe. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzil, "Wa qulu linnasi husna," wowlanee yimɓe ɓen ko moƴƴi. Wa yaqulu nabi sallallahu alayhi wa sallam, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir." Kala e mooɗon laatiiɗo no gomɗini Allah, gomɗini ñalaande sakkitiinde maaya immitoo, "falyaqul khayran," yo wowlu ko moƴƴi. Si tawi ko moƴƴi ko yaltataa ka hunduko, "aw liyasmut," wo haray yo fanko. Jooni non Imaamu Ali wasii ɓiɗɗo makko on, o wi'i, "I'lam anna man lanat kalimatuhu wajabat mahabbatuhu." Si tawi yewtere maa nden newike, konngol maa ngol ngol newike, a tippitanike jiyaaɓe Allah ɓen, anndu waɗɗike e dow maɓɓe nde ɓe yiɗay ma. O inni ko ayyo ɓinngel an, "Wa man la haya'a lahu, wa la sakha'a lahu, fal mawtu awla bihi min hayati." Wo anndu non ɓinngel an, mi sakkitora honɗun? Kala on neɗɗo mo annduɗaa o maraa ko wi'etee hersa, o maraa ko wi'etee ko ruuɗagol, o maraa hay huunde ko wi'etee ndimankaaku, wo ɗoo fal mawtu awla bihi. Ko mayde nden ɓuri hanndude e makko, ko kanko ɓuri hanndude e mayde nden e ɗii ngurndan ɗan. O inni, "Waffaqaka Allahu li rushdi." Mi toriki Allah yo Allah hawrindin e peewal makko ngal. Enen ka yo Allah hawrindin en e peewal makko ngal, hawrindina ɓe zurriya julɓe ɓen foppo e peewal makko ngal. "Wa ja'alaka min ahli aljanna." Wo waɗa ma kadi jeyaaɓe e yimɓe aljanna. وجعلك من أهل طاعته. O waɗa ma kadi e yimɓe jeyaaɓe e ɗoftiiɓe subhanahu wa ta'ala, بقدرته وكرمه، إنه جواد كريم. هذه آخر وصايا لعلي بن أبي طالب لابنه الحسين. Ko wasiyeeji sakkitii ɗin, ko Sayyidina Aliya wasiyinoo kon ɓiɗɗo makko on. Ndaaree jongannde ma kadi fuɗɗi haa kadi lanni. Si ɗi fof o mooɓindirii, ko ɓuri ɗi fewtinde hannde kadi ko fii laakara, fii ko tawoyta kon janngo. Fii aduna hino ga, ko honno o wuurirta. No gasa laakara on ko ɗaɓɓetee ka aduna ga, kono ɗa naa ɗon o ɓuri e baasaade. Si en ƴettii ko o fuɗɗori kon, woyni o miɗo torike ma kulol Alla kene e gunndo. Ko ɗum haanɗen wasiyaade ɓiɓɓe meɗen ɓen, ɓe annda pellet, الرزق بيد الله. Arsike ko e juuɗe Allah subhanahu wa ta'ala woni. Kono o rewnay hak e juuɗe neene e baaba fii yo hewtoy ɓiɓɓe ɓen. Sabu kanko o inni, "وفي السماء رزقكم وما توعدون." Ko dow ga woni arsike on, ko kala ko fodaɗon fof ko dow ga woni ko iwata. Kono bee rewra e juuɗe goɗɗo si waawa hewtugol. Haray oo darsu ɗoo no fewti en en fow, tentinii enen wuuruɓe e nder Occident, Europe ga. Hiɗen wuuri e nokku tawata ko woni ka ɓerɗe men ɗen, ko fiɓuɗen ko naa ɗum leydi ndi waɗaraa. Ko enen non yiltindirta haa waawen nafitorde ko woni ɗoo kon, hara en perdaali kadi ko faalaɗen kon janngo. Ɓee wonɓe gaa kamɓe ko ɓe faalaa ko yo ɗoo tun welu. Enen non hiɗen faalaa yo ɗoo welu, too kadi weloya. Haray ko en waɗno وابتغ بين ذلك سبيلا. Ko hakkunde ɗun ɗon non ɗaɓɓeten ɗon laawol, hara en perdaali aduna meɗen on, hara en perdaali laakara meɗen on. Ƴetten ɗii neemaaji e ɗii fowtaareeji e ɗii neweendeeji fof ko tawata Allah subhanahu wa ta'ala waɗi e juuɗe yimɓe ɗee leyɗe, utilisiren ɗun ɗon, gollitiren ɗun ɗon fii en heɓoy janngo moƴƴo. Allah okkay en non aljanna aduna, o okkay en kadi aljanna laakara. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okku en jannatayni, aljannaaji ɗin ɗiɗi non, جنة الدنيا وجنة الآخرة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور.